Hola, ¿qué tal? Soy Rafa, técnico de Europa 3G. Si tenéis alguna avería con vuestro iPhone 5, en Europa 3G tenemos la solución. Reparamos todo. Batería, conector de carga, micrófono, pantalla rota, cualquier avería podemos repararla en nuestras instalaciones de Barcelona y también de Madrid. Además podemos repararlo vía online. Podéis elegir la reparación dentro de la página www.europa3g.com y ahí podéis elegir lo que necesitéis reparar. Además, en Europa 3G tenemos fundas, protectores y cualquier cosa que necesitéis para vuestro iPhone, porque somos especialistas en Apple y profesionales del móvil. Cualquier avería que tengáis tiene solución.